gamiri mipassakke. Unnangkaran mitoda kada guru sola nasang inde anak ampo pa'rapuan kumua, la dipatu'tun inde tongkonan Kala'paran, te indo' dikamali'. Nadiangkaran te bisara situru' pa'poraiammi dipopenggaronto' lan aluk maseromi kumua, Kamu Puang ma'passakke, Kamu Puang ma'pakaboro', Kamu Puang mesaladan, Kamu Puang ma'pasalama' lako kami. Napamanassa dukamo pa'rapuan tu tanda kapatonganan. Tanda kapatongananna, o Puang, tanda kapatongananna. Sidetena pa'kaboro'mi, silampangna mintu' kameloan mipa'kamasean. O Puang, denna upa' lan tondok Toraya tu tontong mipassakke, lan tondok Lepongan Bulan nenne' misaladan. Mila'bakmo, o Puang Matua, dio mai dosa kasalan te tondok mala'bi'. La ma'tanga' ma'nannungankan sola nasang kumua, iate tondok Toraya melo mala'bi' dio pentiromi madatu dio pa'passere'mi. Iamoto la kiangkaran tu mai mintu' pa'padadimmi dao te kuli'na padang. Susitu natampeangkan nene' to doloki umpakala'bi'komi. O Puang, tae' nato kasala tu mintu' napasakka'na rabu. Belanna dipopenggaronto' lan aluk maseromi tu mintu'. Kisorong mati olo mala'bi'mi te mai to dipamadatu lan te tondok inde Nanggala sa'puranna. To dikutanai langngan dipa'paelei sangka' ke bendan sanglindo susinna. La mipamadatu pa'okoranna, mipamaindan sissareanna, anna panundu' te mai sanglindo susinna. Anna bu'tu kamarampasan sombo, Puang Matua, kameloan dao te kuli'na padang narande tana kalua' belanna. Iate kami torro tolino, to mangka mila'bakkomi dosa sia kasalan, to mekaalukka. Mipamadatu to dipili langsa' to ditonno' bua matasak lan tangnga-tangngana tondok tarru' tama te inang. Nabendananni tu kakinaan, o Puang Matua, napamanassai tu katonganan, kitorro rapa' marampa' sola nasang, mekaaluk tuo situru' lalan pa'poraian. To tang mekata'ka, to tang mekabo'yo'. Umpatupa umpasolo' kada kaboro'mi, umparampo, o Puang Matua, aluk mello langi'. Taranakan meloi toda sola nasang anna batta marampa' angga mairi'. Natontong, o Puang Matua, nasaladan mamasemi te tondok. Marampa' te mai to ma'lemba kalando, salama' te mai to ma'karandang kalua', susi te mai anak ampo bati' taruk bulanna te to mennulu sau'. La tontong duka mipamanda' pa'kaboro'mi lako mintu' kombong. To tang mekata'ka, to tang mekabo'yo' duka lan te sara', te mai bulan direken, minggu di ia, o Puang, nanai te mai kami sangtutu' bannang nangkaran te mai pengkarangan. Sipakaboro' sola nasang, sipamadatu angga mairi', la tontong manda' kasipakaborosan lan te tondok. Puang Ambe' mamase, Oma sola mintu' anak ampo, kunaninna Rendi, la ma'tumingka dio mai Jakarta, unnolai te mai oto pesawat. Rinding pala' kulambu tarune Puang anna sumalong dao te kuli'na padang mentia dao te langi' maido. Naria mamasemi nataranak pa'kaboro'mi. Lan te kamenomban mangka duka kipamanassa tu mintu' tanda kapatonganangki. Sia napamanassa angkaran te mirapu mipassakke mipakaboro'. Kiangga' dio pentiromi Puang. Ambe' mamase, iamo te tu passambayangan. Tarimakan, pakaboro'kan. Lan sanganna Puangki Puang Yesu tu mangka nadekkan massambayang susi tu nakua. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi. Anna patalo tu parentami. Anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate. Sia pa'dei tu sala budangki. Susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' melorangkan dirosa. Sangadinna rinding pala'kan. Da' narandan kan deata buli'. Belanna kamu nampai parenta. Siapa pang? Siapa mala'biran? Amin. Mari anak cucu, keluarga besar, jemaat Tuhan, kita semua yang hadir hari ini. Kita yakin dan percaya semua hidup kita ada dalam tangan kasih Tuhan. Semua yang kita kerjakan di tongkonan ini, halaman tongkonan ini, kemuliaan Tuhan. Sebagai tanda bahwa Tuhan kasih keluarga. Orang tua terkasih pun telah ada dalam kasih Tuhan. Dolo dio mai la kuparampo te kada passakkena Puang Matua. La tatandai takana sae sola nasang kumua iatu napassakke Puang tania manna torro tolino. Yang Tuhan berkati tidak hanya manusia, tetapi yang Tuhan berkati adalah semua ciptaan, semua yang ada dalam dunia ini. Kebetulan dalam katorayan, na dipamala'bi itu apa? Biasa nakua sangsere kanta. Iamoto karena semua diberkati Tuhan, semua berharga di hadapan Tuhan. Tapake tu mintu' napakala'bi Puang. Mintu' rapu, anak ambo, kombongan sallo'na Puang Matua, maikomi tapasakke tu penaanta, tarima passakkena Puang. Na Puang la umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang la umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang Matua la umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Kapusaran lan kombongan tandung, diona te kabembokoranna to matuanta, na Puang mora umpabattaki sia tontong umpakatanaki. Siap, terima kasih. Nah, kita foto dulu satu te majelis. Kayak bangun apa ini? Cek, cek. Supaya cantik dilihat di dalam anu. Cek, cek. Ya, kikua atas nama kombongan majelis gereja dan seluruh pengurus OIG, terlebih tujuan mengikut to marapu, kurre sumanga' tujuan pelayanan tu napa'da'dingan Pendeta, Pendeta Daud Koloim, tu nangka layani kita magare. Terima kasih rekan-rekan pendeta Sangaya Kalamba dari wilayah 1 Luwu. Hadir beberapa rekan untuk datang melawat keluarga. Ada juga ketua panitia sidang Asmaul Am yang kedua ke tahun 2026. Ada badan pekerja klasis dan rekan-rekan pendeta yang lain. Dipakurre sumanga' tujuan nakarapanni, sipakatana ba'teng, lu jami mintu' to marapu tete, naike sule komi dako', na Puang mora passakke komi langkalingkan, mirampo marampa rokko, na Puang tontong passakke ki sola nasang. Kurre sumanga'. Ibu Pendeta, Pendeta ini tandung nendang TPS dulu. Pendeta nendang TPS di Pendeta. Boleh nak tandung yang pakai dulu. Ane, nema to, nendang itu to. Iya. Yes, yes. Yang manakah, yang menyanyi yang mana? Oh iya. Iya, apa tahu? Iya. Dia mau jelas, Mas. Iya. Depan, Kak. Depan, sini, sini. Di sini. Di sini, Pak Ben. Siap. Ya, di sini, yang di tembok. Dia begitu, ada teh, dia begitu, Pak. Kamu di tengah, di tengah, Pak. Siapa nama tak, Kak? Di tengah, Pak. Itu. Ya. Siapa saya? Atau siapa? Tunggu dulu, Pak Ben. Bagus, bagus, bagus dulu. Gantian dulu. Maju-maju ke depan. Oke, iya, bisa juga. Oh, kalau saya Andre, Andre. Oh, iya, iya, iya. Iya. Oh, iya. Oh, iya. Oke, dia. Oke. Oke. Senyum, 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 senyum. Terjepit di antara. Ya, satu, dua. Yang cantik dan ganteng. Lagi. Oke, tahan. Tahan, tahan, tahan. Saya nggak yakin nanti lah. Siapa kayak itu sunat atau apa? Minta nanti bikin kalender ke posting ke masa tu male tu terjemahan di posting juga jadi. Oke. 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 Pernah kita punya tahu kah? Betul. Yesu, Puangki Yesu. Melo lagu mi na, bosku. Mantap. Kurang yakin dipakai apa musik to. Biar kita pun sebatas latihan. Time latihan to? Baik. Ini mira. Ya, ku anu sabaya di kanan, salah kita asal latihan. Ya, mira. Kalau satu not saja kan, iya. Kita. Iya, mira. Kalau di ini itu kan bayar ke terakhir ada apalagi Toraja. Iya. Main ke terakhir kita kok. Iya, iya. Oke, bosku. Di kampai betul. Iya, betul, kada keperluan apa untuk. Tu masayanan Bapak Pendeta, Bapak dari Kaluding. Tu nadeki sola nasang kumua ia tu pa'kaboro'na Puang tu mampata tontong lako kita massola nasang. Lalangki lu te mai a'gan kamasussan, lalu te a'gan kamanaman. Na lako Pak Pendeta, majelis gereja kikua kurre sumanga'. Na Puang tontong rondongki. Sitarona tu acara sangbuku duang buku kada mali. Jomai anak ampona, jomai keluarga, jomai tu marabu. Tu la nasoenan Bapak Pendeta, Bapakna Sem. Na lako Bapak Sem, Bapak Pendeta di pintu waktu. Minat lah, kan kuda kayak. Tulis dulu kayak nomor WA. Ya, kukua ma'kada, kurre sumanga' tu umpande di ingkana sara'. Lan te kapenomban pa'pakatana te makurre totemo. Mumalalu mintu' lo katuoanta, Puang Matua tu tontong dipudi sia dipakatana. Tabe' lako mintu' pesuanna Puang Matua. La indena umbongan tandung. Tarampona tu umpakatanaki. Ia ba'tu pira-pira tu rampo jomai inan kapenomban. Tu macore. Sia lako pinatua deken tu rampo lan te inan kaparintinan. Tabe' lako to parengnge'. Tabe' lako to parenta. Tabe' lako dipoindona sia diponggena. Ke lako kita mintu' sola nasang ma'joreng, te makaroen la bongi. Tae' dipasalinding, dipatalekoan manang. Buka ma'kada ta sitonganna tang sielle'pa tu la menan keluarga la marampo diona Sampati, Bompati, tang bisara. Apa belanna na dulu sola nasang, belanna denpa te mai tu pongatuanna, tu pokakanna, sampai denpa tu la'bi malutena. Pakuan ku semangat pele paraya belanna tontong na nabian kesempatan attu tu la tontong melada lalanan. Tu napolontong saungan ba'tu napoundikan. Awalna kukua kurre sumanga' lako Pak Pendeta Daud Kaluring, tu mangka umpakatanaki anak kampong kita Ba'rapuan, tu la menjadi kamatotoran lako kita sola nasang, untingayo te diona kan kasusan. Kurre sumanga' lako masi gereja, Kompongan Tandung. Tunna to ite mai pelayanan, apa katana. Sia tontong duka umpakatanaki mulai joka atuang di purukna. Te ondo'ta tomatuanta. Nasi taruna. Kurre sumanga' lako tondok. Tu masai mo ma'jama. Mulai jami bulananna, tonna sai tomatua di para pendede. Kumua tang mikataka, tang mikaboyo. Bel nala di sangbulan. Ia tonna bulan 7 masa dia sama rampo tisi sapisan. Buku ba'tu la mangkasei. Apa mau dikasei kumua tak lambaki pematua, kalau kau mau. Kurre sumanga' lako to mangura tu tontong matoto'. Situndan tomatua. Kurre sumanga' lako to ruang lindo lo mai boko. Matu tu biasa pasareng kande tu mai. To ma'jamanta sia to ma'rampota. Kurre sumanga' tu karampoanta sola nasang. Namui nabuda te mai sara'. Jolo tondokta inanta, belanna mipakaboro'kan, mikamalikan, mipa'budaikan. Mitampe te mai banuanta sia keluargata sia jamammi sola nasang. Apa mulai te sara' tantu dikirasa kumua buda te mai tang palaki tang maupu, buda kakaliruan, inang tang kianggai. Susitu pembagian inang, benteng itu maju ba'teng rosso inang, apa inang tang kianggai. Apa kikua ma'kada kumua belanna to maju ba'teng nasangki, sia ranggaina, tu tontong pasipakutana'i, pasidundu katonanni. Kumua kami keluarga Tuara akan mengaku kumua kuinan, salangkan pa. Susimoto tu kita tolino, pakota'raki la menjadi kualasan kumua. Apa aku tole pakubelan maluang ba'teng sola nasang ranggaina, patontong. Ia to misalana kita penelo, ia to mikelokana kita pamalambu. Baik, iamoto tu la kitarampo, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Pada moto, kurre sumanga' lako kita sola nasang te, ayo deh. Salama' bongi lako kita sola nasang. Iamoto tu kada mali' dio mai anak ampo, dio mai keluarga to ma'rapu. Tu nasoenan Bapak Pendeta, Bapak Nasem, malako Bapak Nasem dikua kurre sumanga'. Sitaru'na tu acara la lumati' te to ranindo sia to mangura. O, pataru-taru mita tu pengkarangan kamu to ranindo na to mangura. Oke, baik pemirsa, mungkin sekian dulu untuk live-nya. Besok lagi baru kita lanjutkan. Mana tuh, Mi? Ada tuh.